Halo semuanya, pelajar musik tingkatan 2. Oke, kita jumpa lagi di kelas hari ini. Kita ada tajuk baru selain daripada tajuk yang kita sudah belajar minggu yang lalu-lalu. Jadi hari ini kita terus kepada tajuk yang baru. Kalau sebelum ini kita sudah belajar berkenaan dengan not dan nilai not. Oke, walaupun ada beberapa barangkali yang tidak berapa memahami, tapi jangan risau. Yang penting kamu sudah tahu serba sedikit. Nanti kita akan ulang lagi bila kita sudah berjumpa di sekolah. Oke, tajuk baru hari ini adalah kita tambah lagi sedikit, yaitu Nina, jenis not dan tanda rehat kroset bertitik. Oke, kita akan fokus kepada perkataan bertitik hari ini ya. Oke, kalau kamu lihat, ini sebenarnya di buku teks ada di muka surat 18. Tapi bagi mereka yang tiada buku teks, maksudnya belum meminjam, kamu download lah buku teks dalam bentuk PDF yang saya sudah bagi sama kamu di grup. Harap-harap itu boleh membantu lah. Oke, coba kita lihat. Kroset bertitik. Oke, simbol notnya adalah seperti ini. Dia bulat, lepas itu dia ada titik. Dan nilai dia adalah 1/1/2 detik. Oke, tanda rehatnya seperti ini. Oke, mari kita melihat penerangan. Oke, tanda titik di sini, nampak? Tanda titik dapat menambahkan nilai sesuatu not atau tanda rehat sebanyak setengah, daripada nilai not asal. Oke, contohnya, coba kamu lihat di sini. Kroset pada mulanya sebelum dia ada titik, dia hanyalah 1 kroset, yaitu 1 detik saja. Oke, lepas itu bila kita tambah titik di situ, kita tambah deh 1/2 detik, dia jadi 1/1/2 detik. Oke, dia ada kroset, lepas itu dia tambah titik di situ. Jadilah dia 1/1/2 detik. Oke, begitu. Oke, ingat, kroset ditambah titik, dia menjadi kroset bertitik. Oke, kroset 1 detik tambah setengah detik daripada itu titik dia jadi 1/1/2 detik. Ingat. Oke, 1/1/2 detik. Kita lihat di sini ya. 1/1/2 detik dia akan jadi 3 quiver. Ingat, 3 quiver. Oke. Kenapa 3 quiver? Sebab setiap 1 quiver ini membawa kepada 1/2 detik. Kan? Oke. Bila kita gabungkan 1/2 dan 1/2, ini membawa kepada nilai 1 kroset yang bersamaan dengan 1 detik. Bila kita tambah 1/2 lagi, dia akan jadi kroset bertitik. Oke, begitu. Oke, mari kita lihat Oke, 1 detik tambah 1/2 detik bersamaan dengan 1/1/2 detik. Ini nah. Oke. B. Lihat di B. Oke, 2 detik tambah 1 detik bersamaan dengan 3 detik. Oke, 3 detik. Mari kita coba rungkai di sini. Oke, ada penerangan sedikit di sini. Penerangan. Oke, lihat di bawah ini. Oke, 3 detik yang dimaksudkan di situ adalah sama dengan 3 kroset. Oke. Jadi
3 crochet ini, kalau kita tukarkan kepada note quiver yang lebih kecil, oke, dia akan jadi satu crochet, dia akan jadi begini. Oke, lepas itu setiap satu crochet kita akan tukarkan kepada begini. Jadilah dia 6 quiver. Oke, 3 crochet sama dengan 6 quiver. Oke, mari kita melihat di latihan. Jom buat latihan. Berikan nilai yang sama dengan not atau tanda rehat berikut. Oke, senang saya cerita dia ini begini. Oke, soalan E, kita ada minim 2 detik tambah crochet 1 detik. Jadi semuanya sama dengan 3 detik. Oke. Dia minta di sini sekarang, jumlah dia sekarang 3 detik. Tapi dia harus ditukarkan kepada note quiver. Jadi 3 crochet tadi, seperti yang kita sudah belajar, kalau kita tukarkan dia kepada quiver, 3 crochet bersamaan dengan 6 quiver, begitu. B, oke, di sini sama juga ceritanya, tanda rehat crochet bertitik. Sebelum dia ditambahkan titik, dia hanyalah begini saja, yang bersamaan dengan 2 quiver lah. Oke. Selepas ditambah titiknya di situ, dia bertambah lagi separuh, yaitu begini. Jadi 1 tanda rehat crochet bertitik bersamaan dengan 3 quiver. Oke, ini lagi. Ini lagi. Oke, kita permudahkan note ini. 1 crochet bertitik bersamaan dengan 3 quiver. Oke. Ataupun membawa maksud 1/2 detik. Jadi, kalau ini 1/2 dan ini pun 1/2, bila kita tambah dia akan jadi 3 detik juga. Oke, 3 detik bersamaan dengan 3 crochet lah. Sama juga dengan D. Ini 2, ini 2, udah jadi 4 detik. Jadi berapa crochet untuk 2 minim? 4 crochet lah. Sebab 1 minim ini membawa maksud 2 crochet. Oke, jadi demikianlah untuk setakat ini. Kita coba, nanti saya coba bagi penerangan yang lebih lanjut lah. Oke. Oke. Ini adalah penerangan tentang note bertitik, kan? Seperti yang kamu nampak dalam screen, saya sudah buat tulisan. Saya sudah tulis. Note bertitik ada 2 di situ. Sebenarnya ada banyak, tapi untuk kali ini kita terangkan 2 saja, yaitu minim bertitik dan crochet bertitik. Oke, seperti yang kamu tahu, yang kita sudah belajar tadi lah, titik itu membawa maksud separuh dari note. Oke, separuh dari note. Jadi, mula-mula kita pergi kepada minim bertitik. Sebelum minim ini ada titik, dia hanyalah sebuah minim. Yang bernilai 2 detik. Kan? Bila ditambah titik, bila kita letak titik di situ, kita akan tambah separuh daripada nilai minim, yaitu kalau minim 2 lah kan. Separuh daripada minim is 1 lah.
Jadi not tambahan dia adalah 1 crochet. Sebab crochet adalah separuh nilai daripada minim. 1 detik. Maka jadilah dia minim. Minim bertitik. Yang bersamaan dengan 3 detik. Begitu. Oke, manakala crochet bertitik, sebelum crochet ini ada titik, nilai dia hanyalah 1 detik sahaja. Oke. Bila kita tambah titik, seperti yang kita tahu titik itu adalah separuh daripada nilai not itu. Crochet tadi nilai dia 1, kan? Separuh daripada 1 adalah separuh. Maksudnya dia bertambah, separuhnya adalah quiver lah. Sebab quiver ini nilai dia 1/2 detik. Oke. Jadi dia jadi 1/2 ataupun dia menjadi 3 quiver. Oke, yang ini tadi 3 crochet. Begitu. So, kesimpulan dia, titik membawa maksud separuh daripada not. Oke. Harap paham ya.